성경을 읽으면서 우리는 그 흐름을 볼 줄 알아야 И 되겠습니다. когда мы будем читать Библию, нам необходимо увидеть течение. 이 흐름이라고 하는 것은 우리가 갑자기 바꿀 수 있는 게 아니거든요. И течение это не в наших силах изменить. 그리고 흐름은 어떤 목적을 향해 가고 있는 것을 말하죠. И течение это говорится о том, что идти по цели. 성경은 우리에게 중요한 흐름을 몇 가지 얘기해 주고 И 있습니다. Библия нам говорит несколько очень важных течениях. 그 중에 하나가 뭐냐면 이 세상이 어떻게 흘러가고 있는지를 말하고 И 있는. первое течение говорит о том, что как этот мир проходит. 성경은 창세기 3장 사건 이후에 모든 세계는 지금 멸망으로 흐르고 있다고 하는 것을 말하고 있는 И 겁니다. Библия нам говорит то, что после Бытия 3 главы все люди попали в крах. 기록에 나타난 그 역사의 기록만 가지고 어느 학자가 이렇게 확인한 내용을 봤습니다. И есть один ученый, который говорит, смотря на историю человечества, 인류의 5,600년의 역사 중에서 전쟁이 14,500번 있었다고 이렇게 기록되어 있습니다. и в истории человечества до этого времени было около больше, чем 10 тысяч раз войн. 그리고 이 전쟁의 기간들을 다 합친 것을 포함해서 그는 이렇게 표현했습니다. 91.6%가 전쟁 중에 있었다. И около 91,6% были в состоянии войны. 그럼 인류의 역사는 전쟁의 역사였다라고 이렇게 말할 수 있는 거죠. И можно сказать то, что история человечества всегда жила внутри войны. 지금 우리는 여기는 조용한 것 같지만 우리 지구촌의 또 다른 곳에는 전쟁을 하고 있습니다. И у нас сейчас вроде бы тихо, но где-то там, где-то происходят войны. 그래서 전쟁이 없었던 기간을 그 학자는 이렇게 말합니다. 전쟁이 없이 지속된 기간은 286년 정도밖에 안 된다. А время, когда не было нигде войны, было около 200 лет. 그러니까 그 기간을 제외하고는 계속 전쟁을 했다는 겁니다. Если убрать это время, то всегда были войны. 그러면서 말하기를 전쟁 중에 그냥 전쟁 때문에 자기 수명을 다하고 못하고 죽은 사람은 기록상으로 봤다면 35억 명이 죽었다 이렇게 나와요. И очень много миллиардов людей, которые умерли во время этой войны. 어마어마한 겁니다. Это очень большое количество. 그래서 역사를 가리켜서 우리가 이것은 전쟁의 역사구나라고 해도 틀린 말이 아닙니다. И смотря на историю, мы не ошибемся, если мы скажем, это история войны. 그래서 우리가 세상을 보면서 이걸 볼 수 못한다면 세상을 정확히 못 보는 거죠. И если мы, смотря на мир, не увидим это, значит, мы неправильно видим мир. 그래서 우리의 지금의 평화가 과연 계속 지속될 것인가? 이것도 사실 장담할 수 없는 И 겁니다. разве мир, который у нас сейчас будет всегда происходить, это не так? 이것을 빨리 보면서 그게 대안을 우리는 빨리 찾아야 되는 거죠. И нужно в скором времени увидеть это и найти замен. 그래서 이것을 모르면 아무리 열심히 살아도 그 전쟁의 소용돌이에서 자유롭지 못하다는 겁니다. И если не знать именно эту часть, то нет никакой силы и способа выйти. 뭐 우리나라에 일어났던 전쟁들도 보면요, 그 일반 백성들은 전쟁이 왜 일어났는지, 왜 이런 재앙이 나게 왔는지 그냥 모르고 당하는 겁니다. И у нас тоже наши простой народ раньше даже не знали, почему же войны были. 그러니까 아무리 열심히 살아도 이런 재앙이 한번 닥치면 속수무책으로 당하는 겁니다. И насколько бы человек не жил усердно, но если придут бедствия, то не будет никакой разницы. 성경은 여기에 대한 답을 우리에게 말해주고 있습니다. И Библия нам здесь говорит ответ на это. 그게 뭐냐면 하나님의 나라가 이루어져야 한다는 겁니다. И говорится то, что должно, чтобы свершилось Божие Царство. 성경은 한 개인에게는 구원이면지만 그 구원이 펼쳐지는 방향은 하나님의 나라입니다. И личное то, что дается, это спасение, а то, что должно совершиться, это Божие Царство. 그래서 성경 궁극적으로 요구하는 게 뭐냐? 새 하늘과 새 땅이라는 표현을 합니다. И что нам постоянно говорит Библия, это новая земля. 구원받은 사람들의 삶의 현장이죠. И это место действия, где будут жить люди, которые получили спасение. 이것을 하나님은 첫 그 모형으로 에덴 동산을 우리에게 보여준 겁니다. И ради этого Бог первый раз нам показал Едемский сад. 우리가 궁극적으로 누려야 할 하나님의 나라, 그것이 바로 에덴 동산의 모형이다라는 И 거예요. это жизнь в Эдемском саду, чтобы наслаждаться Божьим Царством. 그럼 에덴 동산은 모든 게 다 구비된 걸 말하는 건가요? И разве Эдемский сад это говорит о том, что все разделилось? 아닙니다. 하나님과 함께하는 중에 일어나는 축복입니다. Это не так. Это благословение только тогда, когда человек пребывает вместе с Богом. 그래서 우리는 이 부분을 정확히 보지 않으면 가장 중요한 것들을 놓치게 됩니다. Если мы не увидим вот это важное место, то мы будем упускать очень важные места. 우리가 왜
신앙생활을 합니까? Почему же мы ведем верующую жизнь? 우리가 왜 교회에 나옵니까? И почему же мы ходим в церковь? 우리가 왜 찬양을 하고 기도를 하고 말씀을 И 듣습니까? почему же мы прославляем, молимся и слушаем Слово? 그냥 취미 생활을 하기 위한 겁니까? Разве это наше хобби такое? 뭔가 심심해서 그 심심한 시간을 좀 보내려고 온 겁니까? Или мы приходим в церковь ради того, что нам скучно? 아닙니다. Это не так. 하나님의 나라를 누려야 하기 때문에 온 겁니다. Мы приходим, потому что мы должны наслаждаться Царством 여러분 Небесным. 복음을 알지 못하면 내 개인도 재앙 속에서 살다 가는 겁니다. Если не знать Евангелие, то даже я сам лично буду жить внутри 복음을 бедствия. 모르면 우리 가정도 무너지게 돼 있어요. Если не знать Евангелие, то и наша семья разрушится. 복음을 모르면 이 사회와 국가도 사실 위기 속에 И 있다 가는 겁니다. если не знать Евангелие, то и страна будет находиться внутри 그래서 кризиса. 빨리 우리는 우리 삶에 대한 명확한 방향의 답을 내리고 가야 할 줄 믿습니다. И я верю в то, что мы в скорейшем времени поймем это и пойдем правильным путь. 왜 세계교회는 위기에 빠져 있을까요? Почему же церкви этого мира находятся внутри кризиса? 왜 세계는 그럼 이 재앙 속에 빠졌을까요? Почему же весь мир находится внутри бедствия? 그 출발점은 창세기 3장에 있습니다. И начало этого всего Бытия 3 глава. 창세기 3장의 가장 핵심이 뭐죠? Самая первая основная часть Бытия 3 главы. 내가 스스로 하나님같이 될 수 있다라는 메시지입니다. И это послание ты можешь стать сам как Бог. 이것의 가장 대표적으로 이것을 거의 문화화시키고 세계화시킨 것이 뉴에이지 단체들이요. И именно новая эра, которая сделала так, чтобы это стало 뉴에이지 культурой. 단체는 인간이 스스로 신의 경지에 도달할 수 있다 이렇게 주장하는 사람들입니다. И деноминация новой эры, люди говорят то, что человек сам может стать Богом. 많은 종교들이 여기에서 뿌리를 내리고 있어요. И многие религии здесь пускают корни. 스스로 돌을 닦고 수양을 하면 어느 단계에 간다는 거예요. Говорят то, что если ты будешь сам стараться, то ты попадешь в какой-то ранг. 그래서 인간이 더 이상 하나님을 필요하지 않다라는 거예요. И поэтому человек говорит, что он больше не нуждается в Боге. 근데 성경은 그렇게 말하고 있지 않습니다. И даже наши верующие так говорят. 인간은 반드시 하나님의 은혜 안에 살아야 한다는 것을 말하고 있어요. Библия говорит то, что человек должен обязательно жить внутри Божьей благодати. 인간이 완전하면은 스스로 살아갈 수 있지만 인간은 완전할 수 없다라는 И 거예요. если человек совершенен, он может сам жить, так как он несовершенен, он не может жить. 인간은 너무나 명확한 한계를 가지고 있고 명확한 문제를 가지고 있기 때문에 человек- 스스로는 안 된다는 거예요. И человек имеет грани, имеет свою проблему, поэтому он сам не может разрешить. 근데 이 창세기 3장은 우리에게 굉장히 강력한 힘을 가지고 있습니다. Но Библия имеет очень большую силу. 이것이 우리의 인생관이 대부분 나 중심입니다. И в основном наша жизнь находится внутри центра 하나님의 себя. 말씀에 중요한 게 아니라 내가 생각하고 내가 판단하고 내가 가지고 있는 그 기준이 더 강한 거거든요. И у человека сами сильные говорят то, что я буду сам говорить так, как я хочу. 나 중심이 강한 사람은 하나님의 말씀에 절대 순종이 잘 안 됩니다. И человек, который наполнен центром себя, он не может слушать Божье Слово. 나 중심이 강한 사람은요 의외로 자기의 생각과 맞지 않으면 저항합니다. И человек, который является центром себя, не будет воспринимать слова, которые будут говорить. 하나님의 뜻이라 할지라도 자기의 생각과 맞지 않으면 거부합니다. Даже если это говорит, что это Божий замысел, если это не совпадает с его мыслью, он не будет принимать это. 그런데 그 하나님의 뜻을 거부하고 내가 내 뜻대로 가면 잘 되면 되는데 잘 될 수가 없는 거거든요. Ну, человек вроде бы сам старается, должно хорошо получиться, но не получается. 바울이라는 사람은 자기가 이 하나님을 믿는 것 같지만 사실은 창세기 3장이라는 그 틀 안에서 믿었던 사람입니다. И Павел именно тот человек, который вроде бы верил, но он вначале верил, как Бытие в 3 главе. 그러니까 자기가 원하는 틀을 정해놓고 자기가 원하는 기준을 정해놓고 하나님의 뜻을 거기다 맞추려고 했던 사람이 사도 바울이었습니다. И именно был апостол Павел тот человек, который сам по своим критериям сделал верующую жизнь и жил так. 그러니까 나름 믿음은 좋은 것처럼 보였는데 되는 일이 없었습니다. Конечно, была вера вроде бы хорошая, но ничего не получалось. 어느 날 깨닫게 되죠. И в один день он понял, 이게 나의 문제구나. то, что это моя проблема. 나의 생각, 나의 주장을 내려놔야 되는 이게 안 됐구나. И нужно отпустить свои мысли и свое 이게 «я». 내려지는 순간부터 하나님의 말씀이 중요하게 자기의 인생을 사로잡게 되는 겁니다. И с того момента, когда все он отпустил, он начал получать Божье Слово как свое. 이스라엘 백성이 6월절 피를 바르고 출애굽을 했어요. Израильский народ, они помазали кровью агнца и сделали исход. 광야길을 가는 겁니다. И шли по пустыне. 근데 그들이 가장 어려운 것은 광야길의 문제가 그 어떤 환경의 문제가 아니었어요. И самое сложное для них это не было какое-то окружение. 자신들의 생각과 우리를 지도하고 있는 모세와의 생각이 안 맞는 거예요. Ихние мысли и мысли Моисея, который их руководил, не совпадали. 모세는 자꾸 물도 없는 곳으로 이끌고 가고 있죠. 자꾸
저기 음식도 없는 광야로 끌고 가니까 이 백성들이 거기서 짜증이 나는 거예요. И Моисей вел именно по пустынным местам, где нету воды и еды, и поэтому народ, они начали злиться. 출애굽기 14장 12절 보니까 심지어는요 홍해 앞으로 끌고 가버리는 거예요. И даже их повели в Красное море. 여기에 하나님의 깊은 의미를 아무도 질문하지 않아요. И никто здесь не задал вопрос о Бога. 자기 생각과 다르다는 것 때문에 계속 저항을 하는 것뿐입니다. И они всегда были в недовольстве, так как это не совпадало. 그게 그 길 가는 게 즐겁고 재밌는 것 같으면 저항할 리가 없겠죠. И если бы они шли и были радостны, конечно, не было бы проблем. 불편한 길이거든요. Но это дорога именно 뭔가 결단해야 нехорошая. 되고 고민해야 할 길이거든요. И это путь, где нужно поставить свое заключение. 근데 하나님이 그 길을 원하고 가라고 하는데 자기 생각이 안 맞는 거예요. Но Господь говорит, иди по этой дороге, так как это не хочет Он, поэтому человек не идет туда. 기준이 납니다. А центром является сам. 여러분 출애굽을 했어요. 6월절에 피 비밀을 알고 나왔는데 중심은 나 중심인 거예요. Они знали тайну жертвоприношения Агнца, но и вышли исход, но они не понимали. 뭐라고 합니까 나중에? И что они сказали? 모세한테요. 애굽으로 돌아가자고 그럽니다. Они сказали Моисею, давай вернемся в Египет. 모세가 그 말에 반응도 안 하니까 나중에 돌 들어서 죽이려고 했어요. И Моисей даже не реагируя на это слово, после этого они хотели забить Моисея 이들의 камнями. 가장 큰 고민은 의식주가 아니에요. Их небольшое переживание это не что, во что 자기 생각이 안 맞는 데서 오는 고통인 거예요. И это страдание, потому что их мысли не 자, совпадают. 하나님 말씀과 내가 안 맞으면 하나님의 말씀을 바꿔야 됩니까? 나를 바꿔야 됩니까? Если я и Божье Слово не совпадают, что нужно изменить, Божье Слово или самого себя? 나를 바꿔야 되거든요. Нужно изменить самого себя. 이걸 바울은 뭐냐? 갈라디아 2장 20절이라고 했잖아요. И Павел это говорил Галатам 2:20. 나를 주장하지 말아라 그렇게 얘기했거든요. Не нужно теперь больше взирать на себя. 근데 신앙생활 하면서요. 이게 안 되는 거예요. Но пока человек ведет верующую жизнь, не получается. 그럼 이스라엘 백성이 광야를 가면서요. 갈렙과 여호수아는 이게 됐기 때문에 그들은 누리면서 갔어요. И как Иисус Навин и Халев у них получался, они, наслаждаясь, шли по этой дороге. 똑같은 길을 갔는데 이게 된 갈렙과 여호수아는 행복한 길을 가는 겁니다. Они шли вроде по одной дороге, но именно Иисус Навин и Халев только наслаждались. 이게 안 되는 사람은 계속 고민하면서 가는 거예요. А люди, которые не получалось, они страдали и переживали. 계속 짜증내면서 가는 거예요. И роптали. 계속 불평하면서 가는 거예요. И всегда недовольствовали. 문제는 그 길이 문제가 아닙니다. 나의 생각이 문제지. Проблема не в этой дороге, проблема во мне, в моих 그 길은 하나님이 그렇게 정한 거예요. И Бог разрешил эту дорогу. 그 일을 해야 한다고. Нужно идти по этой дороге. 가나안에 가서 너는 제사장의 나라가 되고 전 세계를 살리는 일을 할 거라는 말씀을 주신 거거든요. Господь говорит такой, ты должен войти в хананскую землю, в землю первосвященника. 근데 내 생각이 문제인 거예요. Но мои мысли это и есть проблема. 내가 정해놓은 대로 돼야 되는 거예요. Потому что должно все получиться так, как я замысливаю. 불신자는 아예 관심이 없지만 신자가 이러면 이건 진짜 억울한 겁니다. Ладно, что если не верующий, но если верующий так делает, то это несправедливо. 사울왕의 고민은 바로 이 문제였어요. И переживания царя Савла были такие. 전쟁을 하면 전리품을 갖다가 자기가 소유하는 건 그때의 문화였습니다. И это была такая культура, когда на войне что-то нужно завоевать. 사무엘상 15장에 보니까 이제 블레셋과 전쟁을 하는데 하나님이 뭐라고 하냐면 너가 싸워서 이기든 뭐 이기게 될 것이다. 그러나 전리품은 절대 갖고 오지 말아라 그렇게 얘기해요. А первая книга Царства говорится, что так как когда они воевали с филистимлянами, Господь говорит, ничего не бери оттуда. 사울왕은요 그 말을 대충 듣습니다. А царь Саул, он ослушался. 그건 하나님 생각이고 내 생각은 달라요. Он сказал, что это Божьи мысли, а мои мысли другие. 전쟁으로 하니까 적군의 전리품이 많은 거예요. И там было очень много вещей, что можно было 그 взять с 중에서 собой. 가장 건강하게 생긴 양들을 자기가 다 갖다가 이제 자기가 소유해버린 거예요. И он завоевал тех овц, которые там были. 하나님이 그것을 알고 사무엘에게 사울왕에 가서 얘기하라 그럽니다. И Бог знал это и сказал Самуилу, иди царю Саулу и скажи об этом. 그래서 사무엘에 가서 얘기합니다. 그 전리품을 왜 가져왔냐 이렇게 얘기해요. И Самуил спросил, почему же он это с собой привез? 그때 사울이 얘기합니다. 내가 이거 가지고 하나님께 예배드리려고 그랬다. 아주 변명을 해가면서 자기 생각을 절대 굽히지 않는 거예요. И тогда царь Саул, он опровергал свои мысли и говорил то, что я хочу дать Богу жертвоприношение. 그때 사무엘상 15장 22절 23절 이런 말씀이 있습니다. И тогда первая книга Царств в 15 главе есть такое слово. 순종이 번제보다 낫고 듣는 것이 순양의 기름보다 낫다. И то, что человек, он должен всегда смиренно идти. 그러면서 이렇게 말씀을 이어서 합니다. И есть продолжение. 거역은 점치는 죄와 같고 완고함은 우상에게 절하는 죄와 같다. И говорится то, что это как согрешение и преступление. 내가 지금 고집을 핀다는 거 그 우상 숭배와 같은 거야. И говорит то, что ты сейчас делаешь идолопоклонство.
네가 내 말을 순종하네. 그건 점치는 우상 숭배와 같은 거야. И если сейчас ты не смирен моему слову, значит, ты ослушался. 이건 뭘 지적한 거죠? И это говорится. 창세기 3장에 나중심을 내려놓으라는 거예요. И это именно Бытие 3 глава, центр себя. 신앙인들의 가장 큰 문제는 여기에서 빠져나오지를 못한다는 И 겁니다. самая большая проблема верующих людей то, что они не могут выйти из 모든 этого. 기준은 나예요, 나. И всем центром являются они сами. 이것이 꺾이는 축복이 있기를 주 여러분 축원합니다. И меня Господь пожалуйста, чтобы это стало днем, чтобы вы изменились. 이거를 성경은 뭐냐면 목이 굳은 민족이요 이렇게 나옵니다. И Библия на это смотря говорит люди, которые не могут смотреть. 목이 곧다는 얘기는 도도하다는 거거든요. А что такое говорит, что они воры? 자기의 자존감이 강하다는 얘기거든요. И люди очень гордые. 하나님 말씀 앞에 너를 내려놓으라 이게. И говорится, что опусти все свое перед Божьим Словом. 근데 이게 모든 부분에서 문제가 되는 겁니다. Но это становится проблемой во всех смыслах. 불신자는요 아예 하나님 인정을 안 해버리잖아요. Неверующий человек, он не признает Бога. 아예 영적 존재 사실을 부정하는 게 불신자들 아닙니까? И неверующие те люди, которые даже опровергают существование Бога. 결국 그 영향력에서 자유롭지 못한 거예요. И после такого влияния они не могут стать 이건 누가 갖다 спокойными. 주냐? 사단이 만든 함정입니다. И это сеть, которую 이 делает 함정에서 сатана. 빠져나와야 돼요. И нужно выйти из этой сети. 그래서 우리는 말씀에 순종을 해야 있어야 될 줄 믿습니다. И я верю в то, что мы будем подчиняться Божьему 두 번째는 Слову. 창세기 6장이에요. Во-вторых, это Бытие 6 глава. 이것은 내 것이라는 거거든요. И это то, что мое. 이 모든 거 내가 수고한 결과가 내 것이다 이렇게 얘기합니다. И люди говорят, то, что я заработал, это все мое. 근데 성경은 그렇게 말하지 않아요. Но Библия так не говорит. 내 건강도 주께서 허락하신 거고요. 모든 게 주의 은혜다 이렇게 얘기합니다. И твое здоровье тебе дает Бог сам, и все твое благословение дает Бог. 그래서 사도 바울이 이렇게 얘기합니다. 나야 나 된 것은 다 주님의 은혜로 된 것이다. И апостол Павел говорит, то, что я стал сегодня, я это Божье благословение. 저는 가끔 그런 생각이 돼요. 야, 내가 이렇게 건강하게 말씀 전할 수 있다. 주의 은혜다. И я когда вот думаю иногда, то, что я сейчас спокойно стою и могу говорить о Божьем Слове, это Божья 이 благодать. 순간에도요. 생각지 않는 질병 때문에 고통당하는 사람들이 얼마나 많이 있습니까? И очень много людей в это время, которые сейчас страдают и заболевают. 사실은 내 것이라는 것이 사실은 내 생각이지 내 것은 없습니다. По правде, то, что мое, это мои мысли, по правде нету моего. 하나님이 나에게 잠시 맡겨준 거라고 생각해야 돼요. И нужно думать то, что Бог временно просто нам это дал. 사람들이 왜 물질에 이렇게 집착하죠? Почему же люди, они очень хотят иметь материальное? 그것을 많이 소유하면 자유로울 것이라는 생각을 합니다. Потому что они думают, если иметь много материального, то они будут свободны. 그게 나를 해방시킬 거라고 생각을 해요. Они думают то, что они могут выйти. 그러나 물질이 많으면 편리하긴 합니다만 그것이 나를 평화롭게 하는 것은 아닙니다. Да, конечно, хорошо, если иметь много материальных вещей, но это не сделает меня покой и мир. 자전거를 타는 것보다 승용차를 타는 게 편리하긴 하죠. 그러나 그게 나를 행복하게 하고 자유롭게 하는 조건은 아니라는 거예요. Конечно, лучше, чем на велосипеде, лучше ездить на автомобиле, но этот автомобиль не даст мне покоя. 고급 승용차를 타고 가면서 그 안에서 고통하는 사람들이 얼마나 많이 있습니까? Очень много людей, которые катаются на дорогих автомобилях, но страдают. 이것은 내 것이 아닙니다. 하나님이 내게 잠시 맡긴 거예요. И это не мое, это то, что Бог мне дал временно. 그래서 주를 위하여 쓸 때 가장 자유로운 겁니다. И когда мы используем это все ради Бога, это самое спокойное. 물질을 나의 것으로 놓고 사용한다. 그것은요. 어찌 보면 잠시는 편할 수 있으나 진정한 평안은 오지 않는 것이죠. И когда материально мы используем для себя, конечно, может быть свобода, но это не даст нам покоя. 자, 에베소서 2장 3절은 이렇게 표현하고 И 있습니다. даже в Ефесянам в 3 главе говорится так. 전에는 우리도 다 그 가운데서 우리의 육체 욕심을 따라 지내며 육체의 마음이 원하는 것을 하여 다른 이들과 같이 본질상 진노의 자녀였더라. И от Ефесянам 2:3 говорится, раньше мы были чадами гнева. 육체의 욕심을 따라 지내고 육체와 마음이 원하는 대로 했지만 본질을 들어가 보니까 그렇지 않더라는 거예요. Говорится то, что вроде бы делали сами как хотели, но внутри этого было не так. 주님을 위하여 주님과 함께하는 삶이 가장 행복하고 자유로운 삶이 되는 줄 믿습니다. Я верю то, что жизнь вместе с Богом самая счастливая жизнь. 그래서 다윗도 왕이 됐지만 그 물질을 나의 것이라고 생각 안 하고 주의 것이라고 생각한 И 거예요. поэтому, когда Давид стал царем, он сказал то, что я имею, это все Божье. 주님이 내게 잠시 위탁한 것이다. 그것을 내가 자유롭게 주를 위해서 쓰다 가는 것이다. 이렇게 생각한 겁니다. И он думал то, что я имею, Бог мне временно дал. 가끔 이렇게 그 재산 때문에 싸우는 가정들을 보잖아요. Иногда есть семьи, которые ругаются во время жертвы. 그때 번뜩 드는 생각이 하나 있죠. И тогда есть то, что мы 아이고, 저 задумываемся. 재물이 없었으면 저들이 안 싸우고 참 화평할 텐데 그 재물이 문제구나 이런 생각. И из-за этого жертвоприношения они вот иногда ругаются.
재물이 있으면 잠시 편리할지 모르지만 그것이 우리에게 행복을 보장해 주는 건 아니라는 거죠. Да, конечно, хорошо, если иметь материальное, можно иметь свободу, но это не даст нам 근데 счастья. 네피림 사상이 들어오면 그게 안 되는 거예요. Но если будут мысли исполина, то ничего не получится. 하나님의 아들들이 다 육체가 됨이니라 나와요. То, что говорит, что все Божьи сыновья становятся 오로지 плотью. 관심이 의식주, 육신적인 데 딱 집착되어 있는 거예요. И они только интересуются плотскими вещами. 그것만 있으면 뭔가 될 것 같다는 착각을 하는 거죠. И заблуждаются, если это сделать, вроде бы получится. 그게 사단의 함정입니다. И это сеть сатаны. 여기에서 우리가 빠져나와야 돼요. И мы должны выйти из этого. 이것을 프리메이슨이라는 단체가 아주 교묘하게 사람들을 유혹하고 있는 И 겁니다. именно фримасоны, они искушают людей. 세 번째는 창세기 11장입니다. И в-третьих, это Бытие 11 глава. 이것은 성공을 하면 다 될 거라고 착각하게 만드는 거예요. И это заблуждение, что если добиться успеха, то все 그래서 получится. 수많은 사람이 성공을 향해 달려갑니다. И многие люди стараются к успеху. 그걸 향해 달리는데 문제는 그게 나에게 진정으로 인생의 모든 걸 보장해 주냐는 거예요. И они бегут к успеху, но разве это может гарантировать мою жизнь? 많은 사람이 이렇게 합니다. 성공하면 인생이 달라질 거야. 이런 생각을 하고 하는 거거든요. Многие люди, думая это, идут то, что если добиться успеха, то очень много изменится. 성공으로 오는 만족은 그 유효 기간이 아주 짧습니다. А удовлетворение, которое приходит через успех, дата очень 성공한 маленькая. 순간에 오는 만족감 있지요. И есть такие чувства, когда мы добиваемся успеха, приходят. 희열도 있습니다. И есть такое. 그러나 금방 사라집니다. Но это все уходит сразу. 그래서 또 다른 그 희열을 위해서 또 달려가는 것뿐이지요. И еще ради одного мы стараемся идти. 그러다 어느 날 보면요, 인생이 허무해져 버립니다. И в один день мы видим то, что наша жизнь она какая-то пустая. 이것을 우리에게 아주 설명을 잘해주는 사람이 이렇게 솔로몬 왕이에요. И именно царь Соломон, который нам это объяснил очень хорошо. 솔로몬 왕이 전도서 2장 1절로 11절을 읽어보면 세상 사람들이 성공한다고 하는 것을 난 다 해봤다 이렇게 나와요. И царь Соломон говорит в Библии то, что я добился успеха, то, что говорили люди. 한 나라의 최고 권력자가 됐으니까 다 해본 거예요. И так как он стал у власти одной страны, он добился всего. 그런데 그의 마지막 그는 이렇게 고백합니다. Но последнее то, что он исповедовался. 이것을 다 해봤지만 지나고 나 보니 헛되도다. Я все это попробовал, но все не имеет толку. 별게 아니었다 이런 거예요. И это ничего. 어떤 사람들이 어떤 자리를 놓고요 높은 자리에 오르려고 몸부림쳐서 올라갑니다. И многие люди стараются подняться очень высоко. 그럼 또 언젠가 또 내려와야 되잖아요. Но когда-то нужно опять 근데 спуститься. 그것을 위해서 얼마나 많은 사람들을 짓밟고 또 갈등하면서 서로 불편하면서 올라갑니까? Но ради этого одного вещи люди так идут по головам. 어느 날 내려오면서 또 그게 별게 아니구나 이렇게 대부분이 생각한다는 거예요. И один день они спускаются и говорят то, что это ничего такого. 여기에서 빠지면요 우리가 세월을 낭비하게 되는 거예요. Если мы впадем в эту вещь, то мы будем просто 정말 중요한 걸 놓치고 중요하지 않은 걸 놓고 인생을 걸고 가다가 인생 끝나는 거예요. если мы будем идти по той дороге, которая не важна, то жизнь заканчивается. 옛말에 이런 얘기죠. И раньше были такие слова. 철들자마자 죽는다고. То, что человек, когда только привыкает, умирает. 아 이거 별거 아니었는데 그럼 이때 죽을 날이 다 됐다는 거예요. И когда человек говорит, что это ничего особенного, в этот день он умирает. 참 그게 허무한 얘기예요. И это очень пустая. 그러니까 사람이 다 경험을 해봐야 그때서 아 그런구나 그렇다는 거지요. И человек сам проходит через это все, а потом говорит, оказывается, ничего особенного. 우리가 좀 그 다윗처럼 미리 알고 이 축복을 누릴 수 있기를 주의 이름으로 축원합니다. И Господа благословляю то, что как Давид мы заранее, заблаговременно узнаем 우리 и 보고 그러면 пойдем. 성공하지 말란 말이냐? 그게 아닙니다. А здесь говорится, разве не добиваться успеха? Это не так. 물질을 갖지 말란 말이냐? 그 말이 아니에요. Или говорится, не иметь материальных вещей? Это не так. 이 말을 또 뒤집어가지고 어떤 사람은 물질은 돈이 부자는 천국 갈 때 뭐 낙타가 바늘길을 통과하는 거 어렵기 때문에 가지만 그 말이 아닙니다. Или то, что говорят, то, что нельзя иметь и быть богатым. 그 메시지는 부자 되지 말란 말이 아니에요. И это не говорится, что нельзя становиться богатым человеком. 인생의 목표가 재물일 경우에 그렇다는 거예요. И нельзя, чтобы цель жизни была материальная. 성경에 보면요 부유했던 믿음의 사람도 많습니다. И в Библии очень много людей веры, которые жили так. 오바다도 그랬고 가이오도 그렇고요. 그 사람들은 굉장한 부자였어요. И что Авдия, что Гай, они были очень богатые. 그거를
그걸 지적하는 얘기가 아닌 겁니다. Это не говорится то, что мы сейчас их 그러니까 우리 осуждаем. 보고 하나님 잘 믿으려면 거지처럼 살아야 돼. 이 말이 절대 아니잖아요. И это не говорится то, что если верить Богу, нужно жить как бомжи. 인생의 목표를 거기에 두지 말라 이 말이죠. Говорится, что нельзя ставить цель жизни сюда. 인생의 의미를 거기다 두지 말라라는 И 겁니다. нельзя ставить смысл жизни на материальное. 그건 다 잠시 하나님 우리에게 위탁한 거 사용하고 가는 건 떠는 거예요. И то, что Бог это нам временно разрешил, поэтому мы просто пользуемся. 그 저는 렘넌트들한테요 부자 되라고 합니다. Я говорю нашим ремнантам становиться богатыми людьми. 성공하라고 해요. Я говорю, чтобы они добились 또 успеха. 성공을 해야 합니다. И нужно добиться 그러나 успеха. 그것은 목표가 아닙니다. Но это не цель. 성공자들을 살리기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы могли оживотворять успешных 성공이 людей. 전부인 줄 알고 착각하는 그들을 만나야 되니까 그 자리에 가야 되잖아요. Нужно добиться успеха, чтобы встретиться с успешными людьми и сказать то, что они были неправы. 아니 대통령이 전부인 줄 알고 있는 사람을 만나서 그들에게 답을 주려면 내가 대통령 위치에 가야 되겠죠. Чтобы дать ответ президенту, нужно идти на это место президента. 그 응답은 멋진 응답인 겁니다. И это очень наилучший ответ. 총수들이 그 물질이 단 줄 알고 살다가 인생이 무너지는 걸 누가 도와주겠습니까? И кто же поможет таким людям, которые добились успеха и не знают ответа? 그럼 그 위치에 가서 그들을 만날 수 있는 위치가 되면 되겠죠. И нужно идти по этой дороге успеха, чтобы дать им ответ. 그래서 렘넌트들은 그 꿈을 꾸는 것은 아주 멋진 꿈이요 아름다운 꿈입니다. И очень наилучшая мечта, что ремнанты мечтают 모든 так. 곳에 하나님의 나라를 이루는 그 일에 내가 쓰임 받겠다. 도전하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы бросили вызов, чтобы идти по этой дороге. 그러나 그것은 나의 궁극적 목적은 아니라는 거예요. Но говорится, что успех это не моя цель. 그러니까 그것은 돼도 상관없고 안 돼도 상관없는 겁니다. И поэтому даже если получится, нету разницы, даже если не получится, 꼭 нету 그렇게 разницы. 돼야 정말 인생 잘 사는 거냐? 그것도 아니에요. И не говорится, что нужно идти только по этой дороге, и только так все можно. Это не 모든 так. 사람을 다 다윗처럼 하나님 쓴 겁니까? 아닙니다. Разве Бог всех людей использует как Давида? Это не так. 하나님이 모든 사람은 가이오처럼 오바다처럼 쓴 게 아니라니까요. Или Бог использует всех людей как Гай или Авдия? Это не так. 그런 사람도 있는 거고요. Есть и такие люди. 그렇죠? 그리고 저 갈릴리 바다에 어부 같은 사람도 있는 И 겁니다. есть такие рыбаки, как в озере Галилеи. 그거는 중요하지 않다라는 거예요. Говорится то, что это не важно. 하나님 앞에 쓰임 받다 가는 것이 최고의 축복인 줄 믿습니다. Я верю, что наилучшее благословение это быть использованным перед Богом. 이거를 몰라 가지고 한국교회, 세계교회 그리고 전 세계는 지금 사단의 함정에 빠져 있다라는 거예요. И церквя Кореи, и мира, и всего мира, так как не знают это, находятся сейчас в сетях. 여기에서 빠져 나와야 하는 겁니다. И нужно выйти из этого. 근데 어떻게 이걸 빠져나옵니까? И как возможно выйти? 왜냐하면 이게 우리한테 각인돼 버려서 그래요. Так как это в нас запечатлелось. 우리가 주를 바라본다, 주님의 말씀대로 산다 하지만 사실 조용히 묵상해 보면 나는 내 중심인 경우가 너무 많기 때문에요. Даже если мы говорим то, что мы верим в Бога, но тогда мы размышляем, мы знаем то, что центром себя мы. 복음 외에는 다 양보한다 해서 물질적으로 좀 손해 보면 막 못 견디는 이런 나의 창세기 6장이 있는 것을 우리는 발견하게 되는 거예요. И мы начинаем выявлять самого себя, который находится внутри Бытия 6 главы. 성공 그건 그렇게 중요하지 않아. 하지만 뭔가 내가 자리가 인정 안 받고 그러면 막 왠지 막 우울해지고 막 그런 나를 보는 거예요, 우리가. Мы говорим, ничего страшного, даже если мы добьемся успеха, но если кто-то нас не признает, мы начинаем 이게 недовольствоваться. 우리 안에 깊이 각인돼 있기 때문에 그렇다는 거예요. И это потому, что все у нас в этой 그게 별로 запечатлелось глубоко. 상관없어야 되는데 Должно быть, нету разницы. 그잖아요. 주님이 나를 쓰셔서 그 자리에 위치다 놓든 아니면 그 때가 안 돼서 또는 그 시간표가 아니고 상황이 아니어서 아니든 아무 상관없어야 되는데 이게 나한테는 이게 무너질 수가 있다는 거예요. И использует ли меня Бог или не использует, мне должно не иметь никакой разницы, но я начинаю здесь колебаться. 그러니까 우리가 요셉을 보면 정말 많은 걸 깨닫게 되죠. И смотря на Иосифа, мы понимаем очень многое. 요셉은 그가 노예가 있던 죄수로 가 있던 그다음에 총리가 됐던 아무 상관 그 변함이 없었어요. И Иосиф, даже когда был рабом или когда стал премьер-министром, не было разницы для 지금 него. 가끔 우리 랩런트들한테 좀 이렇게 생각이 좀 바뀌었으면 좋겠다라는 게 하나 있습니다. Есть одно, то, что я хочу, чтобы у ремнантов изменились такие мысли. 예를 들어서 요셉이 노예로 갔을 때 여기는 그냥 대충 하고 나중에 잘 됐을 때 그때 열심히 하자 이렇게 했을까요? А что, если было бы Иосиф так подумал, я буду усердно делать, если я стану хорошим? 물론 노예로 평생 살 수도 있고 또 잠시 있을 수도 있겠지만 대충 하자 그런 적은 한 번도 없었을 것 같아요. Иосиф никогда, когда он был рабом, не говорил то, что нужно делать просто так. 지금 나에게 주어진 그 시간에 최선을 다하는 겁니다. И он делал все самое лучшее, то, что он смог. 그 시간도 나에게 내 인생이거든요. И даже это время, это есть моя жизнь. 근데 우리가요 마치 그 무슨 그 양파 껍질 벗기시 이거는 이래서 문제 있고 저건 저래서 다 떼어나 뭐가 안 남아 아무것도 안 남아요.
И мы, как кожура от лука, начинаем все кожуру убирать, а что остается, ничего не остается. 지금 있는 그 자리에서 최선을 다해야 되는 И 겁니다. место, где вы сейчас находитесь, вы должны делать свое. 하나님의 자녀로서 하나님이 주신 그 사명을 놓고 그 점에 최선을 다해야 되는 거예요. И нужно, имея Божье предназначение, делать все, что вы сможете в силах. 그게 쌓여서 나의 미래가 되는 거거든요. И все это наполняется и становится моим будущим. 근데 그 대충 뭐 대충 할래요 이러고 있단 말이에요. Но многие люди делают, говорят, надо просто так. 우리가요 사람을 볼 때 이 사람이 참 똑똑한 사람이다 아니다 뭘 가지고 판단하죠? И смотря на человека, мы говорим, это умный человек или нет, смотря на что мы так делаем. 그 사람의 자세를 보고 보통 하는 겁니다. И смотря на позицию этого человека, мы начинаем его рассуждать. 지혜롭다 지혜롭지 않다를 되게 그 사람이 가지고 있는 자세를 보고 판단합니다. И мудрый он или не мудрый, мы смотрим, смотря на его позицию. 여러분 공부는 엄청 잘 머리가 좋은데 자세가 안 좋으면 어떻게 생각합니까? А что будет, если человек умный, но позиция нехорошая, как будут думать? 부담되는 사람입니다. Это человек, который не имеет отношения. 아주 불편합니다. И очень неудобно. 그렇죠? с ним. 머리는 팽팽 돌아가는데 자세가 아주 안 좋아. 그 사람은 옆에 두기가 불편한 사람이에요. И человек умный, но его позиция и поступки нехорошие, неудобно будет с ним 머리는 находиться. 그렇게 뭐 뛰어나지 않아도요. 자세가 참 바른 사람이 있어요. Но есть человек, который вроде бы не так умен, но имеет хорошую позицию. 그 사람은요. 계속 이 사람을 도와서 뭔가를 하고 싶습니다. И этот человек захочет помогать этому 그래서 человеку. 300% 도전하란 말을 한 거예요. И поэтому, говорится, нужно 300 раз бросать вызов. 300%는 어떤 300%인지 아시죠? А что говорится 300%? 나 자신이 100% 돼야 돼요. Я сам должен быть 100%. 무슨 말이냐? 하나님 앞에서 나라는 사람이 갖는 영적인 그 자존감, 자부심, 자긍심이 100% 돼야 돼요. А что о чем говорит? Я и Бог, мое отношение с Богом должно быть на 100%. 현장을 볼 때 그 현장의 상태를 100% 이해해야 돼요. И смотря на место действия, нужно на 100% понимать 그 состояние. 현장은 분명히 무너져 있고 사단에게 잡혀 있고 창세기 3장, 6장, 11장으로 각인되어 있는 현장이고 그걸 100% 보는 겁니다. 정확하게. И нужно понять и увидеть то, что место действия заполнено Бытие 3:11. 그리고 하나님의 언약을 100% 잡는 거예요. И нужно за 100% ухватиться за Божий 그게 завет. 300% 도전하는 겁니다. И это и есть бросать вызов на 그 사람은 300%. 흔들리지 않아요. Этот человек не колебается. 거의 전형적 요셉을 보면 딱 알 수 있어요. И смотря на Иосифа, мы можем понять. 자기 자신, 하나님 앞에 있는 자기 자신에 대해 100% 확신 있잖아요. И перед Богом он имел 100% уверенности. 보디발의 집이든 감옥이든 바로왕의 궁궐이든 100% 이해한 겁니다. 이들의 영적 상태가 어떻구나 100% 이해한 거예요. Что в доме Патифара, в темнице или даже во дворце фараона, он понимал их состояние. 그리고 거기에 100% 하나님께서 나에게 이곳을 살리라고 나를 보냈구나. 거기에 100% 언약 딱 잡은 И 거예요. на 100% ухватился за завет, то, что Бог отправил меня, чтобы я спас их. 그러면 사람들이요 감동합니다. И только тогда люди запечатлеваются. 여호와의 신에 이렇게 감동된 자를 본 적이 없다. 그게 이제 그 불신자의 감동이 거기서 나오는 거예요. И неверующий человек говорит то, что не видел ни одного человека, который был запечатлен Духом Святым Божьим. 300% 가져라 했더니 막 300% 열심히 하라. 그 말이 아닙니다. 그러면 죽습니다. 체력의 한계가 있기 때문에. Бросать вызов 300% это говорится, что нельзя так. 우리 렘넌트가 이 언약 잡고 현장 살리기를 주의 이름으로 И 축원합니다. нельзя неправильно. Я желаю, чтобы наши ремнанты ухватились за завет. 그런데 우리가요 이렇게 각인돼 있는 나를 주님은 어떻게 바꾸기를 원하겠습니까? Но как же Бог желает нас изменить? 그래서 준 것이 절기입니다. И ради этого нам дана была праздник. 왜 이스라엘 백성이 광야길을 갈 때 절기를 주셨을까요? Почему же, когда израильский народ шли по пустыне, Бог дал им праздник? 유월절을 언제 말씀해 주셨냐면은 광야 때 말씀해 주셨어요. Когда Бог дал праздник Пасхи, это когда они шли по пустыне. 애굽에서 나올 때는 절기가 만들어져 있지 않았습니다. Когда они вышли только из Египта, не было 아마 праздника. 하나님도 생각하기에 이 정도 임팩트 있는 경험을 하고 나오면 안 잊어버리겠지. 다 잊어버렸어요. Бог думал, то, что если они выйдут, наверное, они не забудут, но они забыли. 사람이라는 게요. 그 순간에 막 그 앞에 어떤 일이 일어나면 나 이거 절대 안 잊어버릴 것 같아. 이러지만 시간 지나면 생각도 안 나거든요. И человек, выходя, думает, что я никогда не забуду этот случай, но проходит время, и человек забывает. 그래서 하나님이 세절기를 만들어 주신 겁니다. И для этого Бог сделал 3 праздника. 그래서 세절기는 가장 중요해요. 언약의 말씀을 잊지 말라라는 거예요. И это 3 праздника очень важно, говорится, не забывать о завете.
그래서 왜 말씀이 이렇게 중요합니까? 그 말씀 잡으면 흑암이 떠나가기 때문에 그래요. Почему же очень это важный праздник? Когда мы ухватываемся за этот завет, тьмы отходят. 말씀을 잡으면 하나님의 나라가 그곳에 임하기 때문에 그렇습니다. И это потому, что когда мы ухватываемся за Слово, Божие Царство снисходит. 여러분 그래서 말씀을 잡은 데서 오는 그 능력을 누리는 것이 신앙생활이에요. И верующая жизнь — это наслаждаться той силой, которая выходит из Божьего Слова. 우리가 주일마다 예배를 드리는 이유가 어디 있겠습니까? И каждое воскресенье, почему мы даем богослужение? 지난번 들은 얘기 또 듣는데 이거 얘기입니까? Разве мы говорим, опять слушаем то, что мы слушали на прошлой неделе? 여러분 우리가요 이 살아있는 사람은 밥을 먹을 때랑 맛있고 또 똑같은 음식이지만 계속 먹어야 되는 거예요. И живой человек, когда он кушает, он должен постоянно кушать. 하나님의 말씀은 우리가 이 땅에 살아가는 동안에 힘을 주고 이 땅을 살아가는 그 이유를 발견하는 것이 하나님의 말씀인 줄로 믿습니다. И я верю в то, что Божье Слово дано ради того, чтобы мы смогли прожить эту жизнь. 이걸 누리는 것이 신앙생활이기 때문에요. 이 예배는 신앙생활의 가장 중요한 조건입니다. И самая важная, основная часть верующей жизни — это слушать Слово. 어제도 이제 우리 세례자 교육을 하면서 교회에 관한 얘기를 해드린 적이 있어요. И вчера тоже, когда мы проводили обучение тех, которые получат сегодня крещение, мы проводили такое слово. 교회는 이제 구원받은 성도를 교회라고 하잖아요. Мы говорим, что церковь — то место, где собираются верующие, которые получили 그러나 спасение. 이제 그 성도들이 있는 그 장소를 예배당이라고 합니다. Но место, где собираются верующие, мы говорим то, что это 여러분 помещение. 기도당이라고 하거나 전도당이라고 안 하고 왜 예배당이라고 했을까요? Почему мы говорим это храм? 그건 오래된 전통이거든요. И это древняя традиция. 우리의 신앙생활에 가장 중요한 것이 예배에 있다라는 걸 말하는 거예요. И самое важное в нашей верующей жизни — это 그럼 слово. 예배의 핵심은 뭐죠? А основная часть богослужения какое? 찬양이 아닙니다. Это не восхваление 기도도 아닙니다. и даже не молитва. 물론 다 중요하지만 핵심은 말씀입니다. Конечно, все остальное важно, но основная часть — это Божье 그 Слово. 말씀에서 오는 힘, 능력 이것을 맛을 봐야 돼요. И нужно вкусить вкус того Слова Божьего, которое исходит. 그래서 세절기의 비밀이라는 것은 이 말씀을 우리가 언약으로 잡을 때 우리의 현장에 하나님 나라가 임한다는 겁니다. И поэтому, когда мы хватаемся за 3 праздника и его тайну, на этом месте совершается Божие Царство. 6월절이 뭐죠? А что такое День Пятидесятницы? 어린 양의 피를 발랐을 때 해방됐다는 것을 말하는 거죠. Это говорит о том, что были выпущены, когда намазали 이걸 кровь 어떻게 하라? агнца. 믿으라는 겁니다. И нужно верить в это. 그래서 지금 우리는 어떻게 해요? 그리스도의 피 언약을 믿으라는 거예요. И сейчас, говорится, нужно верить в кровь Агнца Христа. 그러면 모든 운명에서 해방된다는 얘기를 하고 있는 거예요. И только так мы можем выйти из всех тех судьб. 그래서 예수님은 믿으라는 거예요. И поэтому Иисус говорит, верьте. 내가 내 말을 믿으면 하나님의 영광을 보리라. И если ты будешь верить, то увидишь Божию славу. 오순절은 주님이 우리와 함께 한다는 겁니다. А праздник Кущи — это то, что Господь вместе с нами. 여러분 오순절이라는 것은 이스라엘 백성이 광야길 가면서 불기둥과 구름기둥 인도한 것을 얘기하는 И 거거든요. праздник Кущи — это когда Господь вел израильский народ по пустыне. 그것은 뭐냐? 체험하라는 거예요. И нужно испытать это. 하나님이 지금 나와 함께하는 걸 체험하라는 거예요. И нужно испытать то, что сейчас Бог вместе со мной. 수장절은 뭘까요? А что такое праздник жатвы? 나의 미래가 보장됐다는 거예요. Это то, что мое будущее уже гарантировано. 이스라엘 백성이 광야에서요 수확을 할 수가 없는 그런 척박한 땅이었습니다. И это было то место, где не было ничего. 근데 거기서 그들이 추수를 해서 창고에 쌓아놓은 거예요. Но они собрали урожай и положили. 기적 같은 일이죠. И это как чудо. 이것은 육신적으로 그냥 표면적으로 보면 과일을 추수한 것처럼 보이지만 그것은 뭐냐면 너희의 미래를 내가 보호한다 이런 것을 얘기하고 있습니다. И значение, то, что они собрали урожай, то, что Бог дал им урожай для того, что говорит, я гарантирую ваше будущее. 그래서 제가 추수감사주일 때 앞에다가 과일 같은 거 치장하는 거 안 좋아합니다. И поэтому я не люблю, когда в День Благодарения ставят фрукты на 그 стол. 왜냐하면 말씀의 중요한 것을 왜곡시킬 요인이 될까봐 아예 치장을 못하게 하는 겁니다. И я не люблю такие фрукты ставить, потому что это все мешает. 뭐 여기다가 뭐 호박 넣고 뭐 넣고 하는 데가 많더라고요. И очень много мест, где в День Благодарения ставят тыквы, 그렇게 되면 이 фрукты. 추수감사주의라는 의미가요. 과일을 얻게 한 것에 대한 감사인 줄 알아요. Я не думаю, что День Благодарения — это благодарение в знак того, что они могли получить такие фрукты. 추수감사절은 그게 아닙니다. День Благодарения — это не такое значение. 우리의 미래를 주께서 보호한다는 거예요. И это то, что Бог гарантирует наше будущее. 이스라엘 백성이 광야에서 다 굶어 죽게 됐었잖아요. И потому что израильский народ, они чуть ли не умерли в 먹을 게 пустыне, 없는 거예요. так как не было что есть. 늘 미래는 걱정인 거예요. И они переживали о своем 근데 어느 будущем. 날 추수할 수 있도록 하나님이 은혜를 내린 Но 거예요. в один день Бог дал такое благодать, что они могли 그건 собрать 이스라엘 урожай. 백성에 대해 뭘 말하려고 한 것일까요? И что же Бог хотел сказать израильскому 내 народу? 인생에
문제 아무 걱정하지 말아라. Не переживай ни в одной проблеме твоего жизни. 너가 내 안에 있다면 너의 미래는 보장돼 있는 거야. Если я нахожусь внутри тебя, то твое будущее гарантировано. 우리에게 천국이 보장돼 있지 않습니까? Потому что нам Царство Небесное уже гарантировано. 이것으로 또 누리라는 거예요. И нужно наслаждаться. 그럼 미래를 걱정할 필요가 없는 거예요. И поэтому не нужно переживать о будущем. 만약에 우리가 미래가 걱정이 많은 분들이 있습니까? И есть ли среди вас, кто переживает о своем будущем? 내일은 어떻게 될까? Что же будет завтра? 다음에는 어떻게 될까? А что будет после? 오늘 추수감사절의 축복을 회복하기를 주의 이름으로 И 축원합니다. меня Господь пожелал, чтобы вы сегодня восстановили благословение Дня 예수님도 Благодарения. 그러잖아요. 걱정하지 말라고요. Иисус сам говорит, не 네가 переживайте. 걱정한다고 머리털 하나를 네가 바꿀 수 있겠냐 그러잖아요. Говорит, если ты переживаешь, разве ты можешь изменить цвет своих волос? 그날 고민은 그날로 족하다 그러잖아요. И день переживаний за один день и будет так. 아무것도 염려하지 말라. И не переживай, не заботься ни о чем. 여호수아 1장에서 하나님이 여호수아에게 무슨 얘기하십니까? От Иисус Навин 1 главе что говорит Господь? 여호수아도 자꾸 미래가 걱정되는 거예요. Иисус Навин часто переживал свое 아, 내가 будущее. 이 모세 지도자를 이어서 이 이스라엘 백성을 끌고 가야 되는데 앞으로 이게 막막하다 이거예요. И после руководителя Моисея я должен вести в хананскую землю как? 그때 뭐라고 얘기합니까? Что тогда Господь говорит ему? 아무것도 염려하지 말라. Не переживай ни о чем. 그러면서 내가 너와 함께함이라. И я пребуду вместе с тобой. 두려워하지 말아라. И не бойся. 좌루나 우루나 치우치지 말아라. И не бойся. 좌루나 우루나가 뭐냐면 이 사람 말 저 사람 말에 흔들리지 말아라는 거예요. И не колебайся словам людей, которые будут говорить. 우리는 얼마나 이 사람 말 저 사람 말 들으면 얼마나 마음이 요동칩니까? И насколько же мы хорошо слушаем слова, которые нам говорят, и мы сами начинаем болеть. 자녀를 키우면서도요 누가 이 말하면 그런가 보다 좀 그래가지고요 아이 키우면서 수만 가지 방법을 동원하는 거예요. И когда мы растим своих детей, слушая слова чужих людей, мы этим способом стараемся растить 그래 ребенка. 하나님이 우리 자녀를 인도할 거야. 그러다가 집에 가서 TV 틀었는데 거기서 교육학 하는 사람이 나와가지고 뭐라고 하면요 당장 막 알아보는 거예요. 여기저기 이제 정신이 늘 염려 속에 있는 거예요. И человек находится всегда внутри переживаний. 하나님이 여러분의 인생을 책임지고 있는 줄 믿습니다. И я верю в то, что Бог сейчас несет ответственность за вашу жизнь. 여러분 우리가 어떤 막 시스템을 했기 때문에 얘가 훌륭하다? 그건 거의 내가 볼 때는 안 맞습니다. Очень хороший человек это потому, что имеет хорошую систему, это не так. 하나님이 인도에 가시는 겁니다. Это потому, что Бог сам будет руководить. 그래서 성경이 이러잖아요. 너희가 무엇을 계획할지라도 그것을 이루신 분은 여호와 하나님이시니라. И поэтому Библия говорит, что бы ты ни запланировал, то, что все это исполняет, это Бог. 막 자녀를 오기야 금이야 막 부으면 날라가 이렇게 키운다고 해서 그 자녀가 과연 훌륭해야 될 것 같아요? Разве наши дети будут хорошо вырасти, если мы будем их расти своим способом? 우리가 알잖아요. 그냥 뭐 굉장히 어려운 가정에서 부모님의 도움 없이도 훌륭하게 되는 사람 훌륭하게 되고요. 그냥 뭐 이렇게 했는데도 이상하게 되는 사람이 이상하게 됩니다. 그게 답은 아니라는 거예요. И очень много людей, которые два вида семей, они по-разному растут. 그래서 우리 성도님들 너무 자녀한테 뭘 못해줬다는 거 너무 힘들어하거나 난 그거 들을 때 약간 짜증나더라고요. И поэтому наши верующие желают, чтобы вы не винили себя в том, что вы не смогли хорошо 사실 그냥 дать 다 своему 자기 ребенку. 상처에서 나온 이야기일 뿐이에요. И это все рассказы, которые выходят из самого 내가 그렇게 самого 받지 себя. 못한 раны. 거를 아이들한테 투영하는 것이지 그게 정말 정답이냐 아닙니다. И мы хотим дать своему чаду то, что у меня не было, но это неправильный ответ. 그죠? 못 먹고 큰 부모는요 자녀가 계속 먹는 것만 얘기합니다. 그게 답이겠습니까? И родитель, который где когда-то не ел, хочет давать всегда пищу ребенку, разве это ответ? Это не так. 하나님의 인도를 받도록 하시길 바랍니다. Нужно делать так, чтобы этот ребенок получал руководство 수장절은 뭐냐? Бога. 우리의 미래 걱정하지 말라는 И 거예요. праздник Кущи говорит, что не переживать о будущем. 추수감사절 우리의 미래 하나님이 인도하신다는 거예요. И день жатвы благодарения говорится, что не нужно 정말 переживать. 믿고 기다려 보세요. Нужно просто верить и подождать. 이것을 체험하는 것이 우리의 신앙생활입니다. И наша верующая жизнь – это 이걸 진짜 испытать. 믿고 가는 게 우리 И 신앙생활이라니까요. наша верующая жизнь – это верить и 이걸 идти. 믿는다면 이게 그런 말이 나오게 돼 있어요. И если верить в это, тогда выходит 안 такие слова. 믿으면 별말 다 해도 결국 내 속에 있는 게 또 나와요. А что если не верить, то сколько бы я ни говорил, выходят только мои 우리도 слова. 모르게 창세기 3장, 6장, 11장이 툭툭 튀어나오는 거예요. И мы тоже сами не осознавая, когда-то говорим Бытие 361 그래도 돈 слова. 벌어야지. 그래도 성공해야지. 그래도 너무 이게 이제 우리 안에 있는 것이 나오는 거죠. Мы говорим то, что нужно зарабатывать деньги, нужно добиться успеха. 왜 세절기를 줬겠습니까? Почему же Господь дал 3 праздника? 우리 안에 잘못 가게 있는 게 너무 많아서 Потому что в нас много чего неправильно запечатленных. 하나님의 언약으로 다시 가긴 하라는 거예요. И нужно заново Божий завет запечатлеть. 절기를 지킬 때마다 생각하라는 거예요. И каждый раз, когда мы празднуем эти праздники, 절기를 지킬 때요. 수장절을 지킬 때 보통 일주일을 지켰습니다. и когда мы в основном праздник Кущи в течение недели они 지킬 때 праздновали. 매일 화목 제물을 드렸어요. Каждый день они давали жертву. 마지막 날은 대성회 예배를 드리고 끝났습니다. Последний день они давали большое богослужение и 그러면 заканчивали. 절기가 지금 우리는 이렇게 주일날 예배 한번 드리는 거지만 원래 이
추수감사절은 일주일 동안 매일 지내는 거였어요. И День Благодарения давным-давно они каждый день праздновали. 그리고 왜 이때를 수장절이라고 하는지 아십니까? 막사를 저어놓은 거예요. 이렇게 막사를 저어놓고 그 안에서 있었어요. Почему же они сказали, что это праздник кущи? 또 초막절이라고 표현을 합니다. 그건 뭐냐면 지푸라기로 그 막사를 임시로 이렇게 7일만 버티면 되니까 7일 버틸 거를 만들었다고 해요. 이 지푸라기로. 그래서 초막절이라고 합니다. И поэтому они даже сделали некое место, где нужно было ставить урожай. 그런데 매일 예배를 드렸어요. И они каждый день давали 그게 богослужение. 뭐냐? 각인시킨 거예요. Почему? Чтобы запечатлеть. 너의 미래 걱정하지 말아라. 이거를 매일 각인시켰다라는 얘기예요. И каждый день запечатлять то, что не переживая о своем 그리고 будущем. 마지막은 대성회 모두가 모여서 하나님께 예배드리고 마쳤습니다. И в последних они давали богослужение большое и заканчивали. 그러니까 추수감사절을 가만히 생각하면요, 아 이게 말씀 각인의 시간이었구나 이걸 알 수 있는 거예요. И День Благодарения – это день, когда мы запечатляем себя в Божие Слово. 오늘 여러분 6월절의 축복, 오순절의 축복, 수장절의 축복이 각인되는 축복의 날이 되길 주의 이름으로 Я 축원합니다. Господа пожалуйста, чтобы стал днем, чтобы вы запечатлели в себя 3 больших 자, праздника. 그러면 이 절기를 지킬 때 어떤 축복이 우리에게 올까요? И когда мы празднуем эти праздники, какие благословения к нам приходят? 오늘 출애굽기 23장 20절로 33절을 한번 볼까요? И давайте рассмотрим Исход 23 глава, с 14 по 17 그게 стих. 이렇게 표현하고 있습니다. Там говорится так, 20절에 보니까요. в 20 стихе. 절기 얘기를 쭉 한 다음에 내가 사자를 네 앞에 보내어 길에서 너를 보호하여 이렇게 나옵니다. Вот я посылаю перед тобою ангела моего. 우리가 이 절기를 통해서 말씀이 각인되면 주의 사자를 너에게 보내 너를 보호하여 지키게 하겠다는 거예요. И Господь говорит, отправлю вам ангелов, и они будут хранить тебя на пути. 22절에 또 뭐라고 얘기합니까? В 22 стихе. 내가 그의 목소리를 잘 청중하고 내 모든 말대로 행하면 내가 네 원수에게 원수가 되고 네 대적에게 내가 대적이 될지어다 이렇게 나옵니다. Даже говорится, что если ты будешь исполнять все, что я скажу, и сохранишь завет мой, то вы будете у меня народом избранным. 내가 너의 문제 해결해 주겠다. Я разрешу все твои проблемы. 아무것도 염려하지 마라. Не переживай ни о чем. 그다음에요. 출애굽기 34장 21절 24절 한번 볼까요? Давайте рассмотрим также Исход 34 глава, с 21 по 24 стих. 거기에 보면 24절에 이렇게 나옵니다. И в 24 стихе там говорится так. 내가 이방 나라들을 내 앞에서 쫓아내고 내 지경을 넓히리니 내가 매년 3번씩 여호와 네 하나님을 배웠고 올라올 때에 아무것도 내 땅을 탐내지 못하리라 이렇게 나옵니다. Говорится, что если ты будешь являться пред лице Господа Бога твоего 3 раза в году, 여러분 싸우지 않고 정복하도록 내가 만들어 주겠다. Господь сделает так, чтобы даже не ругаясь, завоюете. 지경을 넓혀주리라. 르호봇의 축복을 너에게 줄 것이다. И даст благословение земли. 그 다음에 네 땅을 탐내지 못하도록 재앙을 내가 막아주겠다. И остановлю все бедствия, которые будут тебе мешать. 여러분 우리가 이 절기를 통해서 말씀이 각인되면 이런 축복이 따라오는 줄로 믿습니다. И я верю, что когда мы запятаем в себе Божие Слово, все происходит по-божьему. 그 시편 103편 20절로 22절에 이런 말씀 있잖아요. И та же Псалом, 103 глава, 20 по 22 стих. 이거는 다윗 왕이 고백한 겁니다. И это то, что исповедовался царь Давид. 아까도 말씀했지만 주의 사자를 네 앞에 보내어 이렇게 말했잖아요. И Господь говорит, отправлю ангелов. 여호와의 말씀을 행하는 천사요. 이렇게. 하나님의 말씀이 이루어지는 곳에 반드시 주의 천사가 역사한다는 겁니다. И Божьи ангелы пребывают на том месте, где есть Божье Слово. 여호와의 뜻을 행하는 모든 천군이요. 이렇게 나옵니다. И благословите Господа все дела Его. 하나님의 뜻이 이루어지는 곳엔 반드시 천군이 역사한다는 거예요. И где есть Божье Слово, там обязательно есть дух войска. 그러면서 여호와가 다스리는 모든 곳에 있는 너희요. 이렇게. И благослови душа моя Господа. 여러분, 천군 천사가 여호와가 함께하는 그곳에 하나님의 여호와가 다스린다는 건 하나님의 나라가 임하는 그곳입니다. 주의 천군 천사가 역사한다고 약속하고 있어요. И говорится, что обещано то, что Божьи ангелы воинства будут служить. 자, 절기를 지킨다는 말은 뭐죠? 하나님의 말씀을 각인한다는 거예요. Праздновать эти праздники, это тоже запечатлить в себя Божье Слово. 우리가 추수감사절 할 때는 추수감사절 잘 지킨다. 이것은 추수감사절 날 와가지고 뭐 이렇게 뭐 행사를 잘한다 이 말이 아니고 하나님의 언약의 말씀을 내 영혼에 각인시킨다라는 겁니다. И в День Благодарения мы приходим ради того, чтобы Божий завет запечатлить в 이런 себя. 축복이 우리 성도님들에게 오늘 말씀으로 약속된 줄로 믿습니다. Я верю в то, что нашим верующим было обещано это слово.
자, 다시 한번 말씀을 정리하면서 오늘 말씀을 맺겠습니다. Я упорядочу слово и закончу. 출애굽을 시켜서 세절기를 지키라고 하는 데는 명백한 이유가 있는 거죠. И есть причина, почему же Господь дал праздники, 잊지 말라라는 겁니다. чтобы не забывать. 그렇죠? 우리가 8.15 해방 절기를 지내는 이유는 잊지 말라 이 말이잖아요. Причина, которая была дана праздники, чтобы не забывать. 6월절의 축복 잊지 말라. Не забывать благословение Пасхи. 오순절의 축복 잊지 말라. Не забывать благословение Дня Пятидесятницы. 수장절의 축복을 잊지 말라라는 겁니다. Не забывать благословение Дня Кущи. 두 번째는요. 이 비밀을 후대에게 전달하라는 겁니다. Во-вторых, нужно передать это потомкам. 신명기 6장 20절로 21절에 이런 말씀이 있습니다. И Второзаконие, 6 глава, с 20 по 21 стих. 후일에 오랜 세월이 지난 후일에 내 아들들이 네게 묻거든 우리 하나님 여호와께서 명령하신 증거와 규례와 법도가 무슨 뜻이냐 하거든 너는 네 아들에게 이르기를 우리가 옛적에 애굽에서 바로의 종되었더니 여호와께서 권능의 손으로 우리를 애굽에서 인도하여 냈다 전하라. 이렇게 나옵니다. 절기는요 후대에게 전하라는 것이 있습니다. И праздник был дан, чтобы передать это потомкам. 우리가 붙잡은 이 언약 후대에게 정확하게 전달하는 축복이 있어지길 주여름 И 축원합니다. завет, за который мы ухватимся, я верю, что мы также передадим нашим потомкам. 그래서 이 절기의 축복을 제대로 붙잡은 사람들은 인생의 전환점을 다 맞이했어요. И люди, которые ухватились за благословение этих праздников, все в их жизни были изменения. 아브라함이 창세기 13장 18절에 보니까 헤브론에서 마물의 상수리 나무 밑에서 딱 예배를 드리는 장면이 나오죠. 그건 단순한 예배가 아닙니다. 인생을 전환시키는 순간이었어요. И когда Авраам двинул шатер и давал там богослужение, в Мамре это говорится о том, что изменения в его жизни. 야곱은 분이엘이라는 곳에서 그것이 나중에 얍곡강이죠. 그곳에서 인생의 전환점을 맞이하게 됩니다. И даже сам Иаков тоже так же жил. 그 이전에는 창세기 3장, 6장, 11장에 영향을 받고 살았던 인생들이었어요. 근데 그때 거기서 완전 전환점을 갖는 거예요. До этого это те люди, которые жили простой жизнью, но после того, как они увидели завет, их жизнь изменилась. 엘리야도 사실은요. 갈멜산에서 어마어마한 일을 한 것 같지만 그게요. 다 뭔가 자기 자신의 보이지 않는 그 내면의 창세기 3장, 6장, 11장 있었던 겁니다. Илья тоже вначале, до того, как он поднялся в гору Кальмеля, он жил внутри Бытия 36:11. 그러니까 자기 생각대로 안 되니까 나중에 확 무너져가지고 죽겠다 이렇게 나온 거죠. И после этого он в один день сказал, что он умрет, так как не получается, так как он хочет. 열왕기상 19장 11절로 18절 보니까 호렙산에 가서 비로소 인생의 전환점을 맞이합니다. И на горе Харефе он встретил судьбу свою, жизнь. 바울은 마찬가지입니다. 바울도요. И Павел также. 그리스도를 만난 이후에 인생이 완전히 바뀌잖아요. После того, как он встретился со Христом, его жизнь изменилась полностью. 그러면서 그 누구도 관심 갖고 있지 않았던 로마를 향하여 내가 이제 이 로마를 살리러 가야 되겠다. 이렇게 선언합니다. И после этого он принял решение идти в Рим, куда никто не шел. 오늘 우리의 인생의 전환점이 되어지는 추수감사절이 되길 주의 이름으로 축원합니다. Меня Господь, чтобы сегодня стало днем благодарением, которое изменит нашу жизнь. 그래서 우리 여러분 자신을 살릴 뿐만 아니라 후대 살리는 그런 중요한 응답을 날마다 확인하고 누리기를 주의 이름으로 축원합니다. Я желаю, чтобы вы каждый день получали ответ о животворении ваших потомков и наслаждались этими благословениями. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님께 감사를 드립니다. Благодарим Бога. 오늘 세절기의 축복을 다시 한번 응답으로 우리가 매일 누리게 하여 주옵소서. Дай нам каждый день хватиться за эти 3 праздника и наслаждаться. 주의 천사가 앞서 우리의 인생을 인도하는 것을 확신합니다. И мы уверены, что ангелы Божьи впереди нас и руководят нашу жизнь. 하나님께서 싸우지 않고 정복하는 축복을 우리에게 주실 것을 확신합니다. И мы также уверены, что Бог даст нам силу, которая будет 지경을 넓히는 르호봇의 축복을 주실 것을 확신합니다. И также верен, что Бог даст благословение нам. 내 땅을 탐내지 못하도록 재앙을 막아주시는 하나님의 약속을 우리는 믿습니다. Мы верим в Божие обещание, которое Бог нам дал. 이 말씀이 우리의 영혼 속에 각인되고 우리 후대에게 각인되는 축복이 있게 하여 주옵소서. Пусть это станет благословением, чтобы все у нас это запечатлелось. 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. В имя Иисуса Христа Аминь. молюсь. Аминь.